Kardom Karbi Anglong arat. Abinil a-case aputhak jongsi ilitum chethanlo pulo tangte, halabangso a-case along kadokave kachingnang lake bang 45 lo. Bang 45 pen abangke bang 25 an abangke jokpon-etlo. Alanglitum adai avelo pusi jokpon-etlo. Sitame bang 20 abangke alanglitum adai do pusi alanglitum aphan abangke life imprisonment, mate alanglitum akai dingpi si hem kangsam donang. Lasi langdam-etlo pulo tangte lake justice long-etlo. Sitame alanglitum a-family atum pen abangke ning ingsamselang. La bang 20 aphan life imprisonment, mate alanglitum akai dingpi hem kangsam kachebeng nangchot ke chokche pulo. La-an sose si alanglitum aphan punishment pinangji pulo. Lasi alanglitum pen ningjeponlo High Court mate Supreme Court an sitame chesongji pulo. Sitame ilitum langdamlo pulo tangte alanglitum aphan jonom jail mate life imprisonment, alanglitum akai dingpi hem kangsam kedonang ke lake justice kelonglo ma pusi ilitum mathalo. Laso ta kalilang, inut along 20,000 halabangso a-fine sitame alanglitum pinanglang. Lasi ilitum mathadamlo pulo tangte chiniji kosonsi alanglitum justice kelong ma. Alanglitum kachesong abangke o-e. Lapen ke mesen mesen advocate sitame alanglitum neplo. Lapen ke justice a-system aphan sitame pressure pipiklo. Laso ta kalilang, news media atum sitame bangso aputhak abangke kaike sitame update do. Komantu si bangso aputhak justice kipipo, halabangso aputhak sitame karjupon dover, lapen ke kepaklangpon dover. Sitame ilitum langdamlo pulo tangte ilitum angjir Sumila Ronghangpi, alangli aputhak jongsi ilitum langdamlo pulo tangte justice ke non an sitame longlelang. Lapen ke ning oi ning duk meme alam abangke la state level a-news along abangke ilitum bangso aputhak abangke thekpon longle. Sitame Abhinil a-case aputhak abangke nanglitum a-channel tin sitame thekpon longji. Karbi Anglong pen angtan a-news channel atum abang paklangkledetlo, paklangkledetlo sitame ilitum local a-news atum abangke update dovoi asonte hala abangke mesenji. Halaso ahut menmen abangke pilo, ilitum local a-news channel along kadokave sitame chinilo, thekpon longlo ilitum. Sitame aphi abangke ingsamri asonsi mandet. Labangso angthun update abangke kopi koson ne ilitum kadokave sitame chiniledet. Ilitum itip paklang amat aphi justice longlongle sitame ingsamthuri abangke chokchedetji. Lapen ke kesung kephonang abangke dak Karbi Anglong asor penang. Lasi Karbi Anglong asor Karbi atum jongsi konane angtan kesung pho pusitame halabangso abirta abang sitame update dovoi asonte hala sitame mesenji. Ahokpet abangke news media atum sitame Arleng kethe atum sitame pressure pipon me, alanglitum sitame question arjupon me, kopi pusi non an sitame justice pidekthedetlo, lapen ke prekjam prekjam alam sitame arjupon me. Lapen ke justice kelongle athe abangke ingtang kring pen kachesong sitame avedet apotlo. Nanglitum sitame chinilo, jongsi kesung kepho a-family atum abang ingtang kring kre pulo tangte justice kelongji aphan sitame sungkrung. Hala kesung kepho a-family atum abang jongsi tangka maha ave, kethe kere a-family kali pulo tangte hala sitame justice kelongji aphan kesungkrung. Lasi dak ke komatsi rapdun nangpo pulo tangte prekjam prekjam hamphang asong do, social organization do, alanglitum sitame kacherapdun nangji abang kenangsot. Justice longle tik abangke chesong pinangji. Court alongsi lahai case kachedanji pu abangke heloving alamlo, even FIR kipiji aphan an sitame kasiksak doji. Athe a-family atum abangke lo kethek sitame avedet thaiji, tangka maha sitame avedet thaiji, kachini sitame chininedet thaiji. Lasi ilitum a-leaders, Karbi Anglong leaders kethe kere do-an atum sitame lahai along abangke kacherapdun nangji abang kenangsot. Jongsi justice pithekthedet mate papithekthedetlo pulo tangte kevangjilang arni abangke nangpherere asonsi mandetpo. Mate bangso akhei abangke isi ingdukvok mate ajakong kave akhei asonsi mandet. Lapen ke angkur an jongsi ilitum mathadamlo pulo tangte ilitum methang adim sitame kave ajoinelo. Ilitum langdam sinang, jongsi school mesen mesen do, government school mesen mesen do pulo tangte karlitang Sumila Ronghangpi alangli apran damdedetji pulo. Bangso school kave ajoine, bangso mesen school kave ajoine hala apo apai abangke kematha do thailo mene, angtan jongsi bidunlo pulo tangte thekji mene, reji mene pu. Sitame labang ke ilitum imang keman ason penakpo. Athe apai apo an kanghon ke lake along kaprek abangke ilitum long un-e. Lapen ke non ke kengsang ahem thulang, nanglitum mathatha. Kosonsi ilitum ning kechethe unpo. Sitame kopi kosonne ilitum methang Karbi akhei aphan sitame chini un-edet titi neli sitame. Bidun lethot lethot, kesung pho lethot, pho lethot, lason dokok titi. Laso apotsi ili apo apai atum sitame responsibility abang kenangji kenangsot. Jongsi osomar jongsi pado-olo pulo tangte alanglitum aphan kelang sitame ke-un nangji kenangsot. Ilitum la-an osomar abang pado nangne, ilitum chelang un-eset pu abangke, chelang nang un-eset pu abangke ilitum sitame pado nangne. Ilitum osomar abang la-an pa-ong nangne, ilitum hala kengsang ahem bidun nangsetset an abang ilitum matha nangne. Jongsi ilitum chelang nang unchiji pulo tangte ilitum pado sitame chok. Methang ahavar si pado nangji, lapen ke un-an ke amethang apo apai arideng dote halasi kemeji. Pine penap pen hala apai apo abang avedet, mate osomar atum abangke jangredet pulo tangte hala abangke kaprek alam lo. Apai apo jongsi avelo pulo tangte alangtum abangke kedo kethak abangke kesung ke kesung binongpo, hala abangke kaprek a-matter lo. Sitame apai apo dotik abangke un-an ke apai apo alongsi osomar atum abangke do nangpo. Hala the-o aphi abangke hala ta kaprek alam. Sitame la bihek bihek angko abangke konane kengsang ahem kachubidun, konane a-district, konane angtan kepadodun pu abangke risk abangke thetan do. Athe sungkrung aphi ke ilitum kacherapji aphan sitame sungkrung titi along pen along ke. Athe jongsi suicide lo, amethang si apran keche-en pulo tangte kosonsi justice sitame longpo. Mate lason jongsi paklang ronglo pulo tangte, suicide mate amethang si apran keche-en pulo tangte lake komat pensi akoi pipo. Ephong kesung jongsi pholo puta lake aphi ke cherui thuthelo. Nanglitum sitame arjulongpon thaipo, Sushant Singh Rajput, alangli inut famous actor. Alangli sitame lason lo. Kecheng ako ke komatne si alangliphan kepathi pu kematha pen sitame dolo, lasi investigation sitame padolo. Sitame kejutsi abangke suicide pulo. Alangli amethang si apran keche-en pulo. Amatsi madu aphan sitame ne bingnang un-edetlo, lapen ke kosonsi justice sitame pithekpo. Laso apotsi jongsi suicide, jongsi amethang si apran keche-en pulo tangte lake justice kepiji atovar sitame avelo lake. Non karlitang Rosmi Teronpi. Alangli a-video jongsi ilitum langlo pulo tangte thekdam longji. Alangli aning ke-oi, aning keduk alam kadokave details alangli chethanlaplo. Alangli aning kehang abangke hala Longki Timung aphan abang pasung vek nangji pulo. Alangliphan kepasung asonthotsi hala aphan sitame ningkan kethom an neke pasung nangji pusi alangli keningje. Sitame nanglitum mathatha, alangli abang sitame amethang si apran che-en thurong. Alangli abangke suicide si klemdet. Alangli si amethang apran keche-en pulo tangte labangke asabo justice kelongji sitame sungkrungji. Athe ilitum case le pi sitame a-video evidence abangke dolo. Sitame bangso apinso si suicide non mate nangpran che-en non lapu le kipu ta kali. Alangli ke amethang si apran sitame kache-en. Laso apotsi halaso apinso abangke jokle jok vanpo. Alangli choningrilo kadokave arat aphan sitame bangso Longki Timung aphan abang pasung vek nangji pu. Sitame case le pidet sitame law and order atum sitame kopilo keklempo ke. Athe halabangso a-case ke kejutsi paklangji ke lake amethang si apran keche-en pu a-case si klang thurongpo. Nanglitum kadokave sitame chiniponlo, a-family atum pen sitame choningriponlo. Alangli kosonsi bangso pirthe pen kedam nangji ma, lasonthotsi Longki Timung aphan sitame paphu nangji pu. Sitame thetan a-question abangke komatlo keklempo ke. FIR pi-etlo ma. FIR pi-etlo, case pi-etlo puvoiphit sitame investigation aphi abang jongsi halaso alam klanglo pulo tangte kosonsi alangli justice kelongpo. Halahai thetan thetan a-question dokoklo. Lasi justice kelongji aphan abangke sungkrungji. Sitame ephrang kevangjilang alam abangke chininedetlo, komatne abang jongsi a-family atum pen FIR pi lapen ke ingtangkring pen jongsi kachesong do pulo tangte hala abangke justice longlok thaiji. Neli main kipudamji pu athe abangke lasonlo. Ilitum methang epran keche-en lake bang aphan kepasungji abidi kali lake. Lake methang si kesungji lapen ke methang a-family si kesungji. Halatum ke lake rengme le rengmepo. Laso apotsi ilitum lason asai abangke chomatha nangne kadokave sitame. Jongsi kepasungji ninghang pulo tangte ili methang epran keche-en atovar karidet nangji lake. Kaprek kaprek atovar dolang. Alar chihuivekji pulo tangte, mate bangso pinso aphan dovekji pulo tangte, atovar ke option abangke dolang. Nanglitum mathatha, neli kematha alamlo. Jongsi inut apinso inut arloso aning chehanglo pulo tangte, lapen ke pinso abang aning kekphaklo pusitame, alangtum angbong jongsi close relationship kedotanglo pulo tangte, hala arloso abang alangli a-family do, mate rong asor sitame do, alangli methang arong asor sitame do, chethansi, chingvaisi, halaso pinso aphan hangdetnon, chingvai chingsai pamenon. Lapen ke kadokave alam alangli social media along an sitame chethanlo. A to Z alam alangli chethan pamelo. Halason thot chethan pamenon. Chethanlo pulo tangte ke halaso apinso aphan sitame force longpo. Mate apinso ke kechokche kedoveklo, kadokave sitame chinilo. Lasi alangliphan mate bangso pinso aphan rong arat atum sitame force me, lapen ke ahem sitame pachepon me. Sitame non a-situation abang kaprek pinanglo. Non abang ke Rosmi Teronpi alangli kematha abang ke me-ong ajoine mate kematha elevet ajoine alangli abang sitame chepasung retlo. Lapen ke alangli anut kaprek kaprek atum aphan than-e than theni. Sitame than asonte, lapen ke kadokave chingvai sar asonte bangso a-problem abang ke solve unji pulo. Alangli chini pamelo bangso Longki Timung amonit abang ke kekdang. Athe alangli a-video along kachethan abang ke lasonlo. Alangli pen dobom ahut sitame komane komane kaprek kaprek arloso pen sitame chingkibom, physical contact sitame dobom. Lasi kedamtang sitame alangli apran mate akai chepajutji aphan bor-ilo pu. Sitame hala ahut abang ke la-an sungsedetlo, kopi kosonne alangli abang sitame la-an abang ke klemkledetlo. Lapen ke nani ari sitame cherot palut palat lahai sitame dolo. Alangtum a-relationship kememe pen ajok. Mate bangso Longki Timung abang kaprek arloso pen sitame chingkidet ajoine. Lapen ke thetan alam abang ke lasonlo. Alangli lahai kadokave problem dopik pen ajoine aphi alom an abang ke alangli sitame ahem dunji pulo. Longki Timung ahem dunji pulo. Sitame ahem cheponpe set. Lapen ke hapunat apinso apai atum sitame kroikre set vangri pu. Lasi dak ilitum langdam pamelo pulo tangte akeme ason ke avepin. Alangli akai abang ke kesung pamelo. Sitame isi a-problem abang ke alangli bangso pinso aphan abang ke tengne-un-edetlo. Kematha elepet, kematha kemesen ajoine alangli abang ke amethangsi chepasung retlo. Hala daklok asabo kechok damde chet abang ke jinso meme abang ke lasonlo, alangli kematha keme-ong ajoine si alangli abang ke kesung pho nangkok. Alangli kaprek pen chingkidet, chingkidet asonte thang lama avedetji pulo. Non ke alangli la inut aphan mathavet amat hala pinso ta kemesen kalidet amatsi alangli abang ke la-an angdeng sitame klempondetlo. Alangli pen dobom ahut sitame kaprek pen chingkidetlo. Lapen ke alangliphan ahem an sitame cheponpedetlo. Dopiklo dak a-signal ke kipi ke dopiklo, bangso apinso aphan abang ke trust un-e mate ning chethe un-e pu a-signal abang do. Sitame alangli abang tengne-un-edet. Halaso ajoine lo kesung pho nangkok abang ke. Ahok ahak kemesen atovar abang ke bangso apinso pen kachekak si kenangpo. Bangso apinso pen chekakdak si kaprek pen chingkidunnon. Life ke kejut kalilang, puthot life ke chengthu melang. Non ke rat atum sitame kopilo kangsaidunpo ke. Alangli ahoklo video along sitame choningri dolo. Neliphan nangkepasung ajoine bangso apinso aphan sitame pasung nangji pu. Neliphan nangpasung asonthotsi hala aphan sitame pasung nangji pu. Sitame kosonlo kepasungpo ke, komatlo pasungpo ke. Hala sitame thetan a-question dolang. Alangli halaso step che-enedet asonte bangso apinso aphan ahok ahak pasungji pulo tangte alangli do nanghelang pulo. Alangli dosi alangli kopima aning kehang, alangliphan adai si enji ma, mate alangliphan aring ahu si pasuji ma, mate kopi abidi pen tong alar huji ma lake alangli alongsi dolo. Non ke alangli methangsi chepasung chot. Komane apinso, komane arloso ajoine ilitum abang lason hingnodak step abang ke dengpon nangne. Non ilitum thekpon nanglo, Rosmi Teronpi alangli abang ke bangso apinso ajoine, apinso sitame characterless. Bangso a-characterless apinso ajoine alangli abang ke ari sitame cherot lulut sitame dolo pu. Aphrang ke labang ke kedamtang sitame kokthat chipi hoihai lason sitame dolo. Non abang ke chipidet khangjanglo. Laso pusi ilitum kematha nangji abang ke halaso amonit jongsi ilitum aphan akenangsot avelo, mate halaso amonit ephan akenangsot avelo, ephan abang ke na, ephan nangker kepinlo pulo tangte lason thakthak si ilitum sitame ker kedet nangpo. Hala henlo best option ke neli kematha ateng pulo tangte. Lasi ilitum chepajok lu nangne, komane characterless apinso ajoine, arloso ajoine, ilitum abang ipran abang ke chepajut nangne. Athe life along keklem nangji ason dopiklang, mesen mesen ason keklem nangji dopiklang. Jongsi relationship along pine pina problem do pulo tangte, bangso problem pen chepajok plot non, puthot akimi life chengthu non. Emethang pirthe kedodun un ahut chepa-success ji aphan bor-i non, la-an sose apinso arloso sitame chingkidun non, la-an sose kemesen apinso arloso abang ke dovekji. Iphan akahon thek abang dovekji. Alanglitum pen chingkidun non, chethan un non. Ilitum a-life abang ke chepathi ting-ai nangne. Mo apor nanglelo pulo tangte ilitum thivekji. Laso pusi ilitum abang ipran chi-en-edet sitame chok lake. Thivekji, kadokave sitame thivekji. Lapen ke ilitum madu pen sitame chingki ke aphrang ilitum batai suri suri mathadet sitame henone. Itum matha pame si madu pen sitame chingki nangji athe chepachor pu ason sitame itivetji. Athe ilitum komane pen chekak le aputhot akaprek pen ako chepachor thu le lason abang ke chokchedetji. Marriage pu ahormu abang ke itivet nangji neli kematha ateng pulo tangte. Jongsi thetan a-problem dokok upai ave pulo tangte hala ke kaprek alam lo. Sitame banghini pen anso sitame kemesen kedover thekji aphansi matha ho nangji. Responsibility ke thepik, pinso sitame responsibility thepik lo. Arloso sitame responsibility abang ke thepik. Ajale chethan sitame ining kedo-i alam abang ke lalo. Alangli aning kehang ason plengpo ma. Alangli kaningje abang ke alangliphan bangso apinso Longki Timung aphan pasungvek nangji pu. Lasi bangso akemang chunji ma, bangso akemang chunpo ma. Lapen ke alangli a-family atum sitame ning kehang lason lo. Rosmi Teronpi kosonsi aduk kedo ma, lasonthotsi Longki Timung aphan sitame pasung nangji pu. Lasi alangli justice longji ma, bangso aputhak abang thetan question dokok lo ilitum lo. Law and order ahin pen alangliphan justice pi pipe pu abang ke lake ilitum puthekthedetlo. Sitame ison alam abang rat atum abang ning chimime. Rosmi Teronpi aphan jongsi aning pangsamji pulo tangte, akarjong aphan ning pangsamji pulo tangte, kadokave arloso do-an sitame Longki Timung aphan abang ke akai isi sitame chingki kedet nangpo. Lapen ke alangli pen kachepachorapji aphan abang ke mathathedet nangpo. Lalo pulo tangte Rosmi Teronpi sitame aning ingsampo pu ilitum matha ponmelo. Neli jongjong kematha ke hala sitame isi a-justice lo. Akai ningpi alangliphan abang ke arloso pen ongte nangpo. Lalo isi a-justice abang ke. Jongsi law and order ahin pen jongsi justice pithekthe pulo tangte la sitame ison lo. Athe ilitum lason amonit do-olang, alangli ason do-olang. Nanglitum chini thaiji mane chininedet thaiji. Athe alanglitum sitame joijoi pensi keklemji. Alanglitum cheklangkle sitame inut abat pen kachingki apinso atum sitame dopik, arloso atum sitame do thaiji lake, sitame pinso atum abang sitame dovek. Lasi lapu chingki chot pu abang ke thanglam avedet thaiji sitame physical contact, physical closeness, halason abang kedo abang ke hengnopik. Athe lake isi apor kepadam tap mate amethang a-character chephalangno lapen ke anut kaprek aphan a-character kephalangno asonsi mandet. Laso apotsi isi rat atum sitame responsibility en pen matha thek nangpo, lason apinso, lason arloso aphan abang ke dak ke accept se pu labangso angthek sitame chepaklang thek nangpo. Neli jongjong kematha ke lason lo, kaprek atovar avelo lason kematha kehingno atum aphan abang ke rat along sitame van nangpo, patherak abang patherak vek nangpo. Lapen ke lason a-culture abang itum padode ong me-ong. Jongsi ahok aphan pulo tangte lake kaprek alam lo sitame non ason komane asopi aphan aduk inghoi chot lapen ke chobai chongthui chot abang ke accept sedet nangji lang. Lapen ke jongsi chechinilo pulo tangte komane apinso pon arloso pon iphan nangpachobai tanglo pulo tangte, halaso alam jongsi chinilo pulo tangte, ilitum prapjin pen ilitum chepaheilo tetsi keme. La-ansi nanglitum pen bangso video along abang chethan nang chotpo. Puthot chetong thutang kaprek video along. Dome thakme kardom.